Somer nou zournal an kreol an sa 15 avril 2021. Diskision inn koumanse lor kouma pou avanse pou stimil komers apre trwa akor lib-esanz avek Lasinn, Lafrik ek Lind. Labank Devlopman Moris inn gagn 1075 demann pou de plan led bann tipti ek mwayenn antrepriz. Enn 100 demann inn deza fini trete ek zot bann let of inn fini emet. Ek deor dan Lenn, bann ka COVID-19 pe kontigne ogmante, plis ki 200 000 ka inn anrezistre diran sa bann dernie 24 er la. Madam, misie, bonswar. Dan enn rapor ki finn rann piblik azordi, Fon Moneter Internasional pe dir ki rezion Afrik Sibsaharienn kouma enn rezion ki ena pli feb devlopman ekonomik 2021. Li pe prozet dayer enn krwasans ekonomik de 3,4%. Li pe evok difikilte larezion pou sirmont bann efe dirab pandemi COVID-19, malgre enn progresion ek enn regin krwasans par rapor a 1,9% 2020. Ek selon sa rapor la, FMI pe prozet pli for krwasans de 7,6% dan Kenya ek 7,5% dan Botswana, apre Niger avek 6,9% ek an katriem pozision Moris avek 6,6% krwasans. FMI pe prozet enn krwasans 2021 de 2,5% dan Nigeria ek 3,1% dan Lafrik disid, de pli gro ekonomi dan kontinan afrikin. Minister Lindistri pe kontigne so mision kouma enn azan fasilitater pou komers Moris, Lazi, Lafrik, apre ki trwa akor lib-esanz inn antre anviger avek Lasinn, Lafrik ek Lind. Ti ena enn premie reynion dayer azordi, high level. Bann diskision ti lor ki bann lamars a swiv pou stimil bann esanz ek komers ek osi bann posibilite ki ena. Nou get enn kout bann detay avek nou koleg Shehzad Juman. Apre signatir e lantre anviger trwa akor de lib-esanz, dont l'African Continental Free Trade Agreement, Mauritius-China FTA e Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement, plas mintnan a bann diskision lor bann oportinite e bann defi. High Level Committee finn an sa zedi la plito pans li lor bann aspe de lakor de lib-esanz ki finn signe avek Lasinn e lor bann gin rapid. Li finn note avek satisfaksion ki l'Economic Development Board finn deza anvway enn azan komersial an Sinn pou lakolek de bann ransegnman stratezik. Bann operater e antreprener morisien pou kapav benefisie d'enn avantaz konparatif an exportan ver sa marse la. Li inportan ki nou tou travay ansam, enn ekip, de trouve bann areas kot vremem nou kapav gagn bann quick wins. Nou kone deza ena sertin prodwi ki nou kapav exporte rapidman, me osi nou bizin get enn kout kouma nou kapav devlop bann prodwi pou sertin marse. Sak marse li spesifik, nou bizin bann sertin skill, nou bizin form bann dimoun, nou bizin ena kapasite de prodiksion, ena enn oportinite pou bann PME kapav grandi an term d'investisman aletranze, an term de teknolozi, an term de kapasite de bann personel. Sa trwa lakor la donn akse a bann prodwi morisien a enn marse de plis de 5 miliar de personn a enn to preferansiel e fasilitasion bann esanz, tas antrepriz par minister finn bien akeyi. Nou bizin get enn tikou bann standar ki aplike dan Moris e bann standar ki aplike dan Lasinn, nou kapav ena enn armonizasion. O nivo de mo minister, nou pou fokaliz boukou lor export bann prodwi. Nou pou fokaliz lor bann joint ventures pou le sekter manifaktirie, ki manier nou kapav fer bann investiser vinn Moris, investir ansam avek bann Morisien e pou exporte petet ver Lafrik. Nou pou fokaliz lor le transfer de teknolozi e, kouma nou kone, nou deza ena le economic zone, Jinfei Economic Zone, ki manier nou kapav integre sa zone ekonomik la dan tou seki nou pe fer avek Lasinn. Avek komers a volim inportan, pou regle bann litiz ant bann diferan parti, larbitraz li vinn enn outi bien inportan. Moris pou kapav pozisionn li kouma enn sant dexelans pou larbitraz dan larezion. Ek konsiltasion pre-bidzeter pe kontigne, azordi restriksion lindistri kanier ti de nouvo met an lavan par Sanm Agrikiltir. Divan konsiltasion pre-bidzeter, sa asosiasion la pe swet enn meyer reminerasion bagas. Donk, dan Port Louis azordi, minis de Finans inn zwenn bann reprezantan bann asosiasion planter. Parmi bann propozision, mintien pri garanti par tonn disik ek bann stratezi pou bann later ki'nn abandone. Ek bann konsiltasion avan ki minis de Finans inn zwenn bann planter, li'nn osi zwenn bann reprezantan sekter lapes ki'nn soumet zot propozision dan kad prosin exersis bidze. Minis Finans avan inn zwenn bann reprezantan sekter konstriksion osi, Building and Civil Engineering Contractors Association. Osha Mothai ek so lekip ti prezan dan Port Louis. En sa trwaziem zour de konsiltasion pre-bidzeter, se bann reprezantan de sekter de la konstriksion, BACECA, Building and Civil Engineering Contractors Association, ki finn soumet zot propozision. Zot pe viz a aport bann ameliorasion dan sa sekter la ki zener kelk 120 000 anplwa direk e indirek. Answit, sete otour de bann reprezantan de sekter lapes pou soumet zot propozision. Zot dir ki zot satisfe e zot swete ki prosenn mezir bidzeter pou ed a relans sa sekter la. Mo remersie vreman Misie le Minis, inn akeyir nou bien. Lekote bann ti kanot pou bann ti peser ki lapes, e nou'nn demande vreman ladan ki fer enn mie pou nou, pou bann peser kapav aste bann moter. E li pou get enn kou ki li kapav fer pou nou dan sa bidze la. 500 peser ki pou gagn kart, e nou bien kontan pou sa bann zenn peser la. Nou anvi osi ki, koumadir, bann lezot peser, kouma bann peser lasenn, koumadir, ena rekritman. Nou demande, on va dire, ki ena, koumadir, enn akademik maritim, kot vinn bann vre profesionel. Nou kapav vinn enn model dan Losean Indien. Aktielman, vi la Covid, ki ena boukou peser pe lapes, me pena personn pe repran zot pwason. Donk, nou demann enn fon pou fer enn mezon de processing. Nou demann osi enn bato indistriel pou ki koumadir nou kapav al lapes. Inn bien pase, inn bien resevwar nou. Enn bann scheme ki bann dimoun ki'nn demande, bann peser sirtou, ki pe rod enn bann plas, zot bann bayan, zot pe anvi gagn papie pou zot kapav vann zot pwason zot mem. Sekter lapes e so bann sekter lie, li aport enn kontribision konsekant a lekonomi maritim, li kont kelk 16 000 anplwa direk e indirek. Ek swit a enn ka neglizans medikal alege dan lopital Lenor konsernan enn bebe mor-ne le 12 avril dernie, Regional Health Director lopital an kestion inn fer enn lanket departmantal ek bann rezilta lanket inn soumet a Minister Lasante ek Bienet. La ka la inn refere a Medical Negligence Standing Committee, enn komite totalman indepandan sou prezidans Met Raj Nuckcheddy, avoka ki oper dan prive. Bann lezot manm komite, zot Doktores Aboubacar, ex-direktris servis lasante, Dokter Boudou, ex-prezidan Medical Council, ainsi ki Dokter Dipchan, ex-direkter bann servis lasante. Ek Dokter Boudou, dan enn deklarasion a lapres, li'nn revinn lor paramet etabli pou mars a swiv kan ena enn ka ki'nn refere a sa komite la, alor ki Met Raj Nuckcheddy inn met laksan lor lindepandans total komite. Kan ena enn konplint de alegasion de neglizans medikal dan ninport kel ka, pa neseserman enn alegasion neglizans, me ninport kel konplint ki ena de lapar de manm di piblik oubien enn pasian, lerla, normalman, le minister inisie enn lanket o nivo lopital, enn departmental inquiry, demann tou bann explikasion avek le manm konserne, le staff konserne. Se le direkter de lopital ki fer sa lanket preliminer la, li avoy so rapor o minister. Lerla minister, li anvoy sa nou komite, savedir enn Medical Negligence Standing Committee. Se enn instans indepandan ki finn konstitie fin zin 2020. Dan lanket preliminer, le direkter finn deza demann bann explikasion avek bann staff ki konserne. Tou staff ki konserne, zot donn enn statement an ekri. Nou gagn sa bann dokiman la, nou etidie li, nou fer enn rezime de seki finn arive. Epi, apartir de la, nou interviewe pou koumanse, le complainant, le pasian oubien selwi ki fer laplint. Epi tou le staff ki konserne. E apartir de la, nou fini gagn tou bann detay, nou analiz le fe e nou fer enn rapor ki ase detaye avek bann rekomandasion e nou avoy sa o minister. Mwa, mo enn avoka di prive, hein, pa anplwaye par le minister ou ninport kwa ki se swa. Tre souvan, li tre neseser, nou pran bann exper depi andeor ki pena nanye a fer ek sa ka la, ou ninport ki ka, nou dimann zot lopinion, e si nou pa satisfe, nou redimann lopinion lezot bann medsin. E kan mo dir nou pe get bann lezot bann medsin, bann medsin ki napa inplike ladan. Kan nou fini fer tousala, ek lerla nou pou vinn lor enn desizion. Sipa wi ou non, ena enn neglizans, oubien enn mankman, lerla nou fer nou rapor. Kan eski zot, o nivo di komite, zot pe koumans zot lanket? Mo panse lindi nou bizin met lame ladan. Donk, se bann propo ki'nn rekeyi par Nitoucha Jia. Enn nouvo ka COVID-19 finn detekte a 14em zour an karantenn, azordi zedi le 15 avril. Sa pasian la ti fer lobze contact tracing ek li ti negatif kan li ti ariv dan karantenn. Nou retrouv Nitoucha Jia. Ziska 5 er azordi tanto, fini fer 660 tes PCR. 275 pasian finn geri ek finn kapav retourn kot zot. Kan nou koz nonb total ka pozitif COVID-19 o nivo lokal depi 5 mars dernie, 414 ka anrezistre apre contact tracing ek bann prelevman dan bann COVID-19 testing center. 119 ka ki finn detekte an karantenn, 37 ka ki finn anrezistre apre bann depistaz sible ek sink dese atribie a COVID-19. Dan Moris, ena aktielman 285 ka aktif o nivo lokal. Lekip Lakrwa Rouz baze dan Curepipe ek so bann anbilans, zot an demann diran sa peryod konfinnman la. Sa sosiete la pe ed personel SAMU ki parfwa deborde ek travay. 30 volonter inn forme pou donn bann servis premie swin. Zot disponib 24/7, kouma Roshana Samal pe dir nou. Akoz konfinnman, sa ONG la finn met lame alapat pou ed pei pas enn moman difisil pou tou dimoun. Lakrwa Rouz Moris, sitie a Curepipe, li ena trwa anbilans ek 30 volonter. Bann la efektie anviron 15 intervansion par zour, sirtou dan bann zonn ki apel rouz, pou ed SAMU. Se enn trantenn de volonter ki pe donn zot letan lib san resevwar enn sou. Se enn zafer tre inportan pou nou signale ki les volontaires de la Croix-Rouge, ce sont des vrais frontliners. Bann sis lekip intervansion lasosiasion la finn forme pou donn bann swin premie sekour an ka dirzans. Bann swin ki bann la finn donn bann pasian anrout ver bann lopital finn sov plizier lavi. Non, mo pe work from home. E dan mo letan lib, mo pe met mwa a la dispozision o servis de bann personn ki ena bann dirzans medikal. Tre kontan d'apartenir a lekip de la Croix-Rouge e mo santi mwa tre ere pou volonterman ed bann personn vilnerab de lapopilasion, sirtou an set period de kriz saniter. Li interesan kone ki bann 30 benevol Lakrwa Rouz finn fini vaksine kont COVID-19 ek zot pre pou intervenir 24/7 pou ed ek veikil bann pasian pou ki zot kapav gagn bann tretman ki bizin. Ek Labank Devlopman Moris inn gagn 1075 demann pou de plan led a bann tipti ek mwayenn antrepriz. Enn 100 demann inn deza fini trete ek zot bann let of inn fini emet, kouma Jenny Elapa ek Linia Padou pe dir nou. DBM finn resevwar plis ki 1000 aplikasion pou so de plan soutien a bann PME. Ainsi, 690 antreprener finn tourn zot ver SME COVID-19 Support Scheme ki pe pret bann montan alan ziska 1 milion roupi. DBM finn osi resevwar 385 ot demann pou SME Interest Free Loan Scheme. Dizour, ena boukou aplikasion ki nou finn gagne, me ki nou pena tou bann dokiman. Alor, se sa ki pe retard enn tipe nou processing of sa bann aplikasion la. Valer dizour, nou ena plis ki enn santenn de aplikasion ki finn fini process e ki nou fini avoy bann let dof a bann klian. Si zot ena kik problem pou avoy zot form, zot kapav kontakte nou lor 203 36 00. Bann antreprener ki pe osi swet benefisie sa bann plan soutien ki labank DBM pe propoz zot la, kapav akonplir zot bann demars online. Anou koz lanvironnman aster la. Apartir azordi, bann nouvo prodwi an plastik avek izaz inik zot interdi. Depi Zanvie, kouma ou kone, sa lane la, enn premie seri prodwi plastik ti interdi, kouma bann kouver ek lasiet an plastik. Ziska ler, anviron 90 operater inn deza adapte zot a enn nouvo metod ki viz a proteksion lanvironnman. Jessie Ougara pe dir nou plis. Apartir azordi, le 15 avril, napa pou gagn drwa servi sa bann prodwi an plastik la, bann pay ki atase a bann brik de bwason, bann plato ki zetab, ek bann anbalaz an plastik ki servi pou bann prodwi kri ek frigorifie. Sa bann nouvo mezir lor itilizasion prodwi an plastik a izaz inik finn rant an viger an zanvie sa lane la, me akoz bann kontrint, zot finn fer lobze enn dele adisionel. Sa bann lartik ki nou pe defann apartir le 15 avril la, li ti form parti de seki nou apel bann single use plastic. Normalman, sa bann lartik la ti sipoze fini rant an viger apartir le 15 zanvie. Nou pa finn fer li rant an viger apartir le 15 zanvie parski ti ena enn sertenn spesifisite, ti ena bann reprezantasion ki nou ti gagne depi bann diferan operater, depi bann lorganizasion patronal. E donk, nou finn pran tou sa la an konsiderasion e nou finn donn enn dele adisionel. Si may ou avek sa bann prodwi la, oubien si may ou pe servi sa bann prodwi la, ou pou kapav pey enn lamann 2000 roupi. Si ou pe vande ouswa ou pe distribie sa bann prodwi la, ou pou kapav gagn enn lamann 20 000 roupi. Gras a promilgasion Environment Protection Control of Single Use Plastic Products Regulations 2020, finn fini interdi enn seri bann prodwi an plastik depi mi zanvie. Bann prodwi ki konsern prinsipalman bann kouver an plastik, kouma bann fourset, bann kwiyer, bann lasiet ouswa bann goble. Enn premie kriter, eski ena bann prodwi alternatif ki existe sur le marché? Deziem kriter ki nou konsidere, eski sa bann prodwi alternatif la, li pratike lor enn pri rezonab? Toulede kriter nou finn satisfer. E osi nou pran an konsiderasion, ena bon nonb de bann operater morisien, depi lane dernier, zot fini adapte zot masinn, zot fini inport bann prodwi alternatif, e mo kapav dir ou, selon record ki nou ena o nivo Minister de Lanvironnman, ena pa mwin de 90 operater. Plastik, li pran kat siek pou li degrade. Li reprezant enn extra gran danze dan lemond antie parski li ena enn move lefe depi so fabrikasion ziska so itilizasion ek mem kan ou zet li dan lanatir. Aster la nou al fer enn letour deor avek sitiasion Covid dan lemond. Bann ka Covid-19 pe kontigne ogmante dan Lenn. Plis ki 200 000 ka inn anrezistre diran sa bann dernie 24 er la, selon Minister Indien Lasante. Total aster la, li plis ki 14 milion. Ek depi yer, dan Lenn, plis ki 1038 dimoun inn mor avek Covid. Ek Lafrik disid inn sispann so kanpagn vaksinasion pou bann profesionel lasante akoz bann risk devlopman kayou disan ki prezante par vaksin Johnson and Johnson. Minis Lasante Zweli Mkhize ape espere ki pou ena enn repriz rapid program la ki deza an retar. Nou get enn kout ki letan pou fer aswar ek dime matin, sitiasion zeneral dan Moris. Divan pou res leze lor nou rezion, dopar bann niaz ki asosie a enn lign d'instabilite pe vini depi nor-es pou inflians letan lokal diran lanwit. Previzion pou bann prosenn 24 er, letan pou mi-kouver a niaze diran lanwit ek dime matin, avek bann avers prinsipalman lor lamwatie est lil, o nor ek terin elve. Bann avers pou kapav et modere par moman, akonpagne doraz ek bann pos brouyar, zot osi previ lor oter. Ek dime dan lazourne, lesiel pou plito niaze avek bann avers lokalize, prinsipalman lor mwatie sid de lil ek terin elve. Bann avers pou kapav modere par moman, akonpagne loraz. Ek dime, soley pou leve ver 6 er 21. Zordi, realizasion ti signe Kanen Chetty. Pas enn bonn sware lor nou bann senn.